Ambasade y'u Burundi mu Bubiligi yaciye itangura kuza iriha ihangiro ryo gukora guhuza Ababiligi n'Abarundi mu bikorwa vyerekeye ubutunzi kugira ngo bafashanye guhanahana ivyiyumviro n'imigambi itandukanye. Imbere yo gushira mu ngiro imbona kazoza leta y'u Burundi yashize imbere, Ambasade y'u Burundi mu Bubiligi yaciye itangura kuza iriha ihangiro ryo gukora guhuza Ababiligi n'Abarundi mu bikorwa vyerekeye ubutunzi kugira ngo bafashanye guhanahana ivyiyumviro n'imigambi itandukanye. Muri iyo ntumbero rero itariki 17 z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2024 twatunganije uruganda rwahuje Abarundi n'Ababiligi, abagwiza tunga n'abandi batari bake baje gukora igikorwa kidasanzwe, kandi turashimira Ambasade y'u Bubiligi ngaha, leta y'u Burundi, abatumiwe bacu bashoboye gushika bongera baragaruka maze ibintu bigenda neza. Muri iyo ntumbero nyene no mu mwaka wa 2024 itariki 8 z'ukwicumi twariteguriye kwakira umugwi wa leta y'u Burundi ugizwe n'umushikiranganje w'ubwihanganire yarongoye, harimo kandi n'uwasigara umushikiranganje w'ikigo ca leta ubu n'abandi batari bake bari baje gusigura imbona kazoza. Twari dutegura irindi koraniro nk'iryo dusaba guhamagara abagwiza tunga n'abandi batari bake gusigurirwa, kuko hari umuntu imbere yo gutegura table ronde leta yari yateguye ku magarekezo ya 5 na 6 Kigarama umwaka wa 2024 kandi byagenze neza. Muri iyo ntumbero nyene duherutse gukora ikindi gikorwa igihe rya 19 ntwarane ubu mwaka wa 2026 aho twashoboye gukora ibikorwa dufatikanije nishira hamwe itakomeye ryashoboye kudushikira mu buryo n'abandi batari bakeya kugira ngo dutunganye duhuze abahinga bo mu Bubiligi n'ab'u Burundi kuvyerekeye uburimyi. Twahisemo ico gisata kubera ko arico kiza imbere nkuko iyo nicubahiro yama yabisemereye mu ntumbero yo kurwanya inzara no gushira mu ngiro imbona kazoza yacu y'u Burundi. Ico kwa cagenze neza kandi ivyama vyavuyemo ni vyiza, tukibaza ko abagiyeyo twarasavye yuko bandanya bavugana hanyuma bigishanya kugira ngo kwa ubuhinga bova mu Bubiligi buza mu Burundi buze kudufasha kugira ngo twiteze imbere mu gisata c'uburimyi no guhingura ivyo dushoboye kurima. Ubu turategekanya kugira ngo mu mwaka uza Imana ihadushikanye tuzotegure urundi ruganda nk'ubwo dushobore kuraba ingene hobana gukoresha ubwenge no guhimiriza kandi abagwiza tunga baza nkashima nishira hamwe ADB atakorida kora kugira ngo byorohereze abantu iyo baje kugitura mu ntumbero yo kugurura amasosiyete y'abayubudandaji y'amahinguriro n'ibindi bitari biki. Ego dusaba rero bari hariya kudufasha batora ba ambassadeur guhimiriza abahinga b'Ababiligi, amashirahamwe abadandaza ko boza n'ibitaha yabo mu Burundi n'abanyene ubwabo amafaranga baronka. Turasaba yuko bozana imitaha yabo ngaha mbere n'abakwije umutaha bagomba bakitahukira bagakora imigambi yabo ngaha, kuko ivyo gukora ari byinshi cyane, kuko Burundi ari igihugu kikiri mu nzira y'iterambere. Ari naco gituma leta yashitseho yamara kazoza Burundi bwifashe mu 2040 Burundi buteye imbere mu 2060.